delimitar los campos de auscultación en el animal. El límite dorsal corresponde a los procesos transversos de las vértebras torácicas, a cada lado de la columna vertebral. El límite posterior, en cambio, corresponde al espacio intercostal número 11. El límite craneal, en cambio, corresponde al borde posterior de la escápula. Y para delimitar el borde inferior, trazamos una línea desde el límite posterior hacia el codo, cruzando con el límite craneal. Entonces, la zona de auscultación termina siendo un triángulo más o menos de este tamaño. Esta es la zona delimitada en la cual nos vamos a guiar para poder auscultar los sonidos pulmonares. En principio podemos escuchar dos tipos de sonidos pulmonares. Uno es el sonido tubario y otro es el sonido vesicular. El sonido tubario es aquel que corresponde al paso de aire a través de la tráquea y bronquios mayores. Este se puede auscultar en la zona antero-inferior del campo de auscultación. En caninos, este suele ser un sonido bastante fuerte. El sonido tubario puede variar de intensidad, aumentándose tanto en procesos fisiológicos como patológicos. Los aumentos de intensidad del sonido tubárico puede darse por procesos fisiológicos como el ejercicio o por procesos patológicos como una bronconeumonía o un hidrotórax en el cual hay una menor cantidad de aire dentro del pulmón. El sonido vesicular, en cambio, está dado por el paso de aire a través de las vías respiratorias inferiores, como son los bronquiolos y alveolos. Este se ausculta con mayor facilidad en el área postero-dorsal del campo de auscultación. El sonido vesicular puede presentar más variabilidad. Se ve aumentado en casos de disnea o dificultad respiratoria y en casos de polimnia, por ejemplo, en casos de ejercicio. Asimismo, los sonidos vesiculares pueden verse disminuidos en casos de edema de la pared torácica, en fases primarias de bronconeumonía y en casos de congestión pasiva del pulmón. Por último, los sonidos vesiculares pueden verse desaparecidos cuando aire simplemente no penetra en el pulmón. Esto puede ser en casos, por ejemplo, de edema pulmonar, en ciertos casos de bronconeumonía y en casos de colapso de pulmón. Es muy importante recordar que la auscultación del pulmón siempre se debe hacer a cada lado, ¿cierto? A un lado primero y al otro lado, comparar ambos lados y ver si los sonidos son simétricos, en este caso es que suenan iguales o si hay una diferencia entre cada lado.